Kaya to daw. Pasya na naman yung teatro. Kailan sunod na Paul eh. Short. Tago na Nagkakaroon na Tago na, tinatago na. Sabi na, Paul ako. Wala. Fuck. Punto final,
Ay, racing. Two, ato. Two kamera, disini. No, rebound jalan. Jalan kamu ato. Ato. Right. It's a foul. Who's foul? Hey. Safety. Engineer. Two shots. The red arm, not the black arm. Mix pre, mix. Hybrid. Hybrid. It's a right goal. Napagtulungan, di pwede na. Bawal yun. Dahil lang ang saya. Score lang. Pasok dahil lang. Batu Sales. Sales. Last 2 seconds. Isi lagi. Goal. Ayaw na. Bola dari Sales. Lala. Galing naman ng bata na yun, number 30. Gonzalo. Second team foul. Sub. Dalawa. Apo, Gonzales. Batu Apo. Drive. Bagus. Jauh, begini orang. Loyal. Huli. Batu Pilen. Tinamaan sa mukha. Papatibay. Grabe ka swabe ba? Swabe ba? Malpit. Nice pass. Sales.
Miranda. Kasih aku Suarez. Kasih Miranda. Labas. Boy. Jadi yang terjun. Sukses. Bahkan. Miss ko na to si Josh. Dari kita pada ini. Nakaka-offense eh. Sales. Very good. Pangit, palitan. Palitan mo. Score, hindi bilog. Hindi po papasok eh. Madulas lang. Score, hindi. Kaya nga palitan. Take two. Cabrera, González, satu Cabrera, shoot, jalan. Nice pass. Napasok ka na para makahit ka. Ibibigay mo muna yung bola ka rin. Signal mo lang. Ato, González. Retira, Sales. Cabrera. Good, Andrew. उसके गया तो Apo. Babaw! Kuadro maju, buka jalan. Jalan. Jalan ke
Hindi pa pumapasok ang tres mo ah. Kaya partida pa, madulas. Madulas ba? Square yung bola. Nagre-reklamo kasi square daw yung bola. Diyos na naman! Diyos na naman! Ay, saan, Diyos? Yun! Sabi mo, square yung bola! Iba pa yan yung braso de Boy. Satu Anu, de Boy. Foul. Number 5, Brian. Tindakannya. De Boy. De Boy, wala. Tulisnya Borman. Batu Sales. Batu. Mahal. Istilah. Katakanlah yang Arabao, Sorry ah. Ano mo yun? Sila. Hindi, di ko naririnig. Kaya naman yung sanaksakan pre. Medyo kinakabahan lang ako. Foul pa yun, di ba? Hindi ka mag-free. Balik sa Borman. Guevara. Hindi makakalusot eh, no? Kanina pa.
Form na form eh. Wala. Puso. And wala din kay Bo. Easy lang ang basketball dito. Ball shot by Bo. Tira lang, tira. Pasok na daw. Pasok na. Release bounce by Mother, turun na lang dito. Sales. Back to Sales. Two and two. Patay na! Patay! Finally. Diretso niya lang tanong. Sales, tumilo. Bola, dahil Dapat, kay Bol dapat pinasa. Shoot na ni Melo. Shoot na ni Melo. Huli. Wow! Bagus betul. Ay, hindi ba yung official? Hindi ibigay sa'yo. Hindi ba yung official ball ano? Hindi ba? Hindi ba ata? Oo, ano yung spaldi na ako. Patay! Padingding! Mamaya, pressing na. Pressing. Bakat. Hello, buddy. Ganda, oh. Bagus. Hello. Sige, sige. Stop. Last position location Sales. Sales. The playmaker. Sab dah. Hindi na lang daw. Ang dadalawang ganun. Medyo malay-lay. Dalawang linggo lang, Brad. Dalawang linggo lang. Patay na yan! Bakit Goy! Ako po, binorting na. Partida. Rosales! Uy! Namamas na lang Rosales, para wala lang. Ganun ba? Cancer yata yung bata na yun. Dalawa. Two shots. Sudah. 16 lang. Ay, hindi pala.
Tukoy. Kaya ayan na naman! Sino pa lang yung naman po eh? Ayaw mo bigay ng blessing. Ha? Hindi pa po may blessing yun. Good po, ito po. No good. Ronaldo Salesa. Turcalino. Melody. Ford. Chico. Tukoy. Wala. Tukoy. Wala. Hold on. Pasok ka. Sab. Boss. Sab. Sab. Sige. Hold on. Warning penalty. Brian! Boss, isa-set ko, 15. Balik Isa-set ko, 15 eh. Sarla Koy. Binigay ko. Tension na. Wala. Reset. Good. Kaya para sa Salesa. Penalty. Warning to Gabriel. Warning to Gabriel. Andrew. No good. Second try by Sales. Isa lang to, para daw. Para daw. Ayun o. Para daw. Di ba ang guys mo? Tuloy. Drive. Block. Wala. Napakalakas naman ng bata na. Sales again. Wala. Sabit mo. Bagus foul. Sales. Sudah bisa guys. Cross drive. Second time by Henderson. Tega. Salah. Uy, pasang tira, bagus. Balik yung tinirin nito. Tuloy ko sinado ah. Uy! I-reserve mo na yun dyan. Lumakas ka na. Akala ko, wala. Side ball! No good. Iwan lagi para. Pulsales. Patay na naman kay Brian yan.
Sige na sa sari dulu. Lamesa. Ay, Soto. Kay Soto. Kay Goto, kay Goto. Ang kay Goto. Kay Goto na natin. Wala. Nakaupo ba yun? Segundo, di ano ba yan? Abana. Right. Namumwersa. Sabi ko, pumulot ng offensive eh. Wala. Nasasaktan eh. Para bang. Sebara sale. Sale Basket kay Marcus. Puno lang. Penalty. Basket kay Brian. Kobe Bryant. Walang N, ay walang T. Ryan lang. Puso. Kuadro. Nagulat lang yun. Oras. Nangyari tayo dyan, Louie. Bilang tayo na lang. Woo! Bilang pa. Wow! Nag-rebound mo pa? Tinapon mo lang pa. Ganyan talaga ang buhay.